Аԥсны Жәлар Реизара адепутатцәа ҭагалантәи русура аартын аҳәынҭқарратә гимн арҳәарала. Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа аилатәара аартуа иазгәеиҭеит, иахьа аԥсуа жәлар рзы ихадоу аныҳәақәа ируаку Аԥсны аиааиреи ахьыԥшымреи рымш 25 шықәса шахыҵуа. Ари имариамыз амҩа ианысит хыԥхьаӡара рацәала Аԥсны аҵеицәа. Ҳара иаҳуалуп урҭ рыхьӡ акы амыршәра ҳәа азгәеиҭеит Жәлар Реизара аиҳабы Валери Кәарҷиа. Мышқәак аанхеит Аԥсны ахақәиҭреи аиааиреи рымш аҟынӡа. Убри аҟынтә азин сышәҭ, Ҭырқәтәыла адепутатцәа, ҳасасцәа, ҳауаажәлар зегьы иааиуа аныҳәа шәыдысныҳәалар сҭахуп гәык-ԥсыкала. Аиқәшаҳаҭреи, ҳхәыеиқәшәареи, аиаша амҩеи, ԥхьаҟа Анцәа иҳаҭәеишьа, ҽаанбзиала шәнеиаат, ҽаанбзиала инеиаат ҳауаажәлар зегьы. Жәлар Реизара адепутатцәа ҭагалантәи реилатәара амшхәаԥштәаҿы иқәгылан ԥшьызҵаарак, урҭ рахьтә ҩба амнистиа иаҵанакуан. Ари ақәҵара адепутатцәа ирыдигалеит азинтә политикеи аҳәынҭқарратә ргылареи ауаҩи изинқәеи рзы Жәлар Реизара ахеилак ахантәаҩы Валери Агрба. Аиааиреи ахьыԥшымреи 25 шықәса рхыҵра аҳаҭыр азы амнистиа рылаҳәаразы ақәҵараҿы иарбоуп уи иаҵанакуа астатиақәа. Аҩбатәи ақәҵара иаҵанакуеит амнистиа рылаҳәаразы Жәлар Реизара ақәҵара. Арҭ ақәҵарақәа аҩбагьы адепутатцәа еиҿакны ирыдыркылеит. Ақәҵарақәа амч роуеит официалла урҭ акьыԥхь анырба нахыс, ҩымз рыҩныҵҟа хымԥада егьынагӡатәуп. Освободить от наказания в виде лишения свободы всех лиц, осуждённых на срок до 3 лет включительно. Освободить от наказания в виде лишения свобод осуждённых на срок до 5 лет включительно. Первое. Лиц, принимавших участие в Отечественной войне народа Абхазии в 92-93 годах, инвалидов первой и второй группы, больных туберкулёзом, отнесённых к первой и второй группе, а также больных онкологическими заболеваниями третьей и четвёртой клинической группы, лиц, впервые привлечённых к уголовной ответственности, женщин. Освободить от наказания в виде лишения свободы независимо от срока наказания лиц, совершившие преступление по неосторожности, женщин, имеющих несовершеннолетних детей или детей-инвалидов, а также беременных женщин, женщин старше 55 лет и мужчин старше 60 лет, несовершеннолетних. Освободить от наказания условно осуждённых, осуждённым, которым до дня вступления в силу настоящего постановления неотбытая часть наказания заменена более мягким видом наказания или отбывание наказания которым отсрочено, а также осуждённых к наказанию, не связанным с лишением свободы. Прекратить уголовные дела, находящиеся в производстве органов дознания, предварительного следствия и суда о преступлениях, совершённых до вступления в силу настоящего постановления в отношении лиц, подпадающих под действие части первой, второй и третьей. Жәлар Реизара иаднакылаз ақәҵараҿы иарбоуп иара убас амнистиахь иаҵанакуа астатиақәа рсеи. Иуҳәозар, уаанӡа идырны ацәгьоура ҟазҵахьаз, ҩаԥхьа идырны ацәгьа зуз ашьауӷатә ус иақәыршәаз. В соответствии с частью восьмой постановления амнистия не распространяется на лиц, ранее осуждавшихся за умышленное преступление и вновь осуждённых к лишению свободы за умышленное преступление, ранее освобождавшихся от наказания в порядке помилования или в соответствии с актом об амнистии и вновь совершивших умышленные преступления, совершивших такие тяжкие преступления, как убийство, похищение человека, умышленное причинение тяжкого вреда здоровью, повлекшее смерть человека, все преступления против половой неприкосновенности и половой свободы личности, кража в особо крупном размере, организованной группой, разбой, терроризм, захват заложника, бандитизм, сбыт наркотических веществ, незаконный ввоз, вывоз, транзит наркотических веществ, государственная измена, шпионаж, посягательство на жизнь государственного или общественного деятеля, насильственный захват власти или насильственное удержание власти, вооружённый мятеж, диверсия, нарушение правил дорожного движения лицом, находящимся в состоянии опьянения, повлекшее смерть человека. Анаҩс адепутатцәа аҵиаақәа рыхьчаразы азакәан апроект аиҭакрақәа аларгалеит. Уи азы ажәахә ҟаиҵеит Жәлар Реизара адепутат Асҭамыр Ҭарба. Ари азакәан апроект адепутатцәа актәи аԥхьараҿы ирыдыркылеит. Иара убасгьы Жәлар Реизара адепутатцәа еиҿакны ақәҵара рыдыркылеит Геннади Степанов 80 шықәса ихыҵра аҳаҭыр азы Жәлар Реизара аҳаҭыртә шәҟәы ианашьаразы. Фатима Гергиаԥҳа, Рената Шьакаиа, Артур Каландиа, Аԥсуа телехәаԥшра.